Mang'oi 41 nĩmaendee na kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩtoleka kĩla kĩ Kĩtui kya Katĩ, ĩtina wa kũkwatwa nĩ maovisa ma volisi ma kĩsese kĩu maumĩtw'e ngalĩko sya Kĩsasĩ matena mavalũa metĩkĩlĩ kana metĩkĩlĩtye ndambũka nene ya ndĩthya ya mang'oi, vala maovisa ma silikalĩ ya Kĩtui matongoew'e nĩ minista wa indo, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, maweta kana waweta ndĩthya ĩsu meĩsilya ĩtwaĩtwe isionĩ itesekanĩe kũthĩnzwa. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũlivoti nĩ kana minista Kĩmwele na maovisa ma ĩkundi ya Caritas Kĩtui nĩmaweta kana maileela kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi Kĩtui, na mũno ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ, vala esilĩlw'a elĩ anene malekw'a nĩ koti wa Kĩtui kwa cash bail ya silingi 100,000 kĩla ũmwe. Mang'oi 41 nĩmasiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩtoleka kĩla kĩ Kĩtui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kĩtui, ĩtina wa kũkwatwa nĩ maovisa ma volisi ma kĩsese kĩu maumĩtwe ngalĩko sya Kĩsasĩ Kĩtui Rural matwaĩtwe kũya Kanyonyo, vala aingĩ mamo nĩ esilĩlw'a anene na makwatiwe nũndũ wa kwĩthĩwa mate na mavalũa ma kũtambũkya ndĩthya ĩsu nene ya mang'oi. Kwĩanana na minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kĩtui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwaweta kana meĩsilya mang'oi asu metwaĩtwe isionĩ itesekanĩe no kana kũthĩnzwa na nyama syamo syĩthoeswe ene nthĩ, vala esilĩlw'a asu elĩ mavikiswe kotinĩ wa Kĩtui na kũlekywa na cash bail ya 100,000 kĩla ũmwe. Hapa kuna punda 41 ambazo zilishikwa na askari wa Etolek Police Station. Na mimi nashukuru sana askari wa hapa na DCI na polisi wote wako hapa, kwa sababu hizi punda zilikuwa zimetoka side ya Kisasi, zinapitia Etoleka, zinaenda Kanyonyo. Na hii ni tabia ambayo tumeweza pingana sana na uchinjaji wa punda. Na ni sheria kuwa saa zile unasindikisha wanyama lazima ukuwe na movement permit ambayo inatoka kwa veterinary officers. Kwa hivyo wamefikishwa kotini jana, naweza chajiwa na stolen livestock na pia kutembeza mifugo bila the right documents. Minista nĩwaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩlya ndambũka sya mang'oi mate na mavalũa Kĩtui ũtwaĩwe. Ĩweta kĩu nĩ kwenda kũendeesya ũthĩnzi wa mang'oi Kĩtui, vala waweta kana mang'oi aya amwe mena mamutha momĩĩte, wonany'o wa kana wenda ũkethĩa metwaĩtwe ithĩnzĩonĩ, vala waweta kana mena ngwatanĩo na silikalĩ ya Machakos no kana kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi katĩ wa kaunti isu ilĩ. Kwa hivyo wamechajiwa na Animal Disease Control Act, na pia tunatafuta vile pia watachajiwa na Cruelty Act, kwa sababu punda zingine zimekaa siku mingi, zingine zimevunjika, na tunajua kuwa hizi punda zilikuwa zinaenda kuchinjwa kwa sababu msimu wa Christmas imefika, na vile watu wanapenda sherehe na kula nyama, ndo market demand ya nyama iko juu. Ndo sababu hizi punda zimebebwa zichinjwe, watu wakule nyama ya punda. People will not eat what they don't know. We will protect our consumers against such. Kwa hivyo wale watu, want to caution those ones ambao they have intentions ya kununua punda ama kuiba punda na waende wachinje na wauzie watu nyama. Kwa hivyo mimi na furaha hao walikuwa charged jana, naongojea waamuliwe kesi yao wafungwe. Na wengine pia, hii ni onyo kali. Kwa hivyo anyone who has those intentions aache immediately. Ĩkundi ya Caritas Kĩtui na ĩla yĩthĩĩtwe ĩitetea mang'oi, nayo nĩyaweta kana vai kũleela vatanĩ ũũ wa kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi kauntinĩ ya Kĩtui. Mang'oi 41 nakwatiwe, na mang'oi asu nĩmakwĩthĩwa katika ũsũvĩo wa Kenya Society for Protection and Care of Animals, tũikwatana namo ta Caritas Kitui until ĩla court ũkwĩsa kũamũa the next way forward ĩũlũ wa mang'oi asu. Na kĩngĩ twĩasya kana Kitui nĩ zone ĩthĩte ĩkwenda ũtũmĩka naĩ kwa andũ ala makwenda ũthĩnza mang'oi na kũpromote issues sya illegal bush slaughter. Kwoou no kwasya kana andũ asu, o tondũ kwawetwa nĩ kana hiyo ni kitu yenye haistahili kwa watu, na hiyo ni kitu yenye inalaaniwa na tũyũkenda katika yalata ya Kitui. Yu ethĩa nũkwenda kũtwaĩĩsya viasala wa mang'oi Kitui kana ndambũka ya mang'oi, no mũvaka wĩthĩwe na valũa kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwonany'a vala umĩtye mang'oi asu na vala ũmatwaĩte na kĩeleelo kya kwĩthĩa na ndĩthya ya mang'oi asu nĩ kyaũ. Kona ya Kitui, ukisindikisha punda zaidi ya tano, lazima ukuwe na movement permit, na hatujui punda zinanunuliwa mingi wapi namna hiyo. Kwa hivyo tujue we are watching you. Watu wa soko ya kutoka Nguni, kutoka all the markets, Sekuru, Kyuso, Mwingi, we are monitoring all the sokos. Na we are working with the county government ya Machakos pia. Pia kuna notorious watu hapa Kithioko. We are monitoring also those notorious. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.